Kuija jo. Mikä? Mitä? Kyllä Nürnbergä fiin Timo Linna fiin. Timo Linna uusi single on se. Timo Linna on ne riskiä kyllä. Kyllä peale oli selkeä kiri siis on mulla terkkaa veri. Ai. Oot sinne se katras keisit putsiin nokkaan. Mitä lennäli? Mä en mäletä. Katras keisit putsiin nokkaan. Kraut sit lõppes sellega, että katras keisit putsiin nokkaan. Neile on seljas türa okkat või midagi siukest. Jaa, ei kindlasti. Õi, nöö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 ö